Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A Instituut voor Defensieopleidingen sobun a skoro di e gi surdati leri bigin fu gi leri na surdati fu tron krutu bakra fu te wan surdati du ogri na ini en wroko. Fu den wroko di psa, da 14 surdati di kisi skoro fu tron surdati krutu bakra ben kan teki den papira na anu fu bigin nanga a pisi wroko disi. Disi psa baka di a fosi pisi fu a skoro disi tapu. A ministeria fu Prani, Kweki nanga Fisitori hori wan 3 dei seminari gi a bigi skoro fu wi Anton de Kom Universiteit nanga nen a pisi fu a skoro di e go abra prani grontori. Den hori wan pristeri pe den sori san fu du, sortu pasi fu waka fu meki wan san wi e kari Nationaal Agrarisch Beleid, sobun fu du sani fu meki prani grontori waka moro bun ini wi kondre. A seminari disi abi leki marki na ai fu poti sani tapu papira fa a plan disi sa go. Bigin fu 3 april dan moni di mag meki a tapu ala dei fanowdu sani, basisgoederen sobun, sa saka fu 25 prosenti te go miti 15 prosenti. So presidenti Chandrikapersad Santokhi taki tu den wroko na ini bigi oso fu kondre. Owktu a moni di mag meki a tapu dresi, den sa kenki a pisi tori dati. Ala den sani disi na wan pisi fu san granlanti wani du fu seti bisnistori kon moro bun gi Srananman di e meki kobroiki fu den dinsti di bisnisman abi fu seri. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.